Balakan hambai chini media persons no chungtine jaga khadung mungmani ba khadung panda hengkai je thanai assembly wo je 55 bagbasani MLA Yadab Lal Nathni kaisa hamya mangklina tuyai nai tongmani chung assembly kathar nogo nukha ani bangai bini video viral mani yagolobo je Tripura hasteni state assembly ni speaker bono kono suspension khayako tei state ni chief minister abnoti kono action nayako tei BJP kaisa rajyani tei kaisa chini India ni kaisa biggest party kaisa bini hamya kaisa ek kaisa hamya nai tongmani chongabo nogoi mankha amo kaisa biggest party abai borono jodi serious action nahi angkai chongmono feel khainai chongmono observe khainai je kaisa biggest party abai hamya mangpli naine no bro kaisa priority riwo bro abai non favor khainai chongwan chongnai amangai state ni BJP ni president bobo kaisa amno dakti suspend khainani yongthon amni sate state ni assembly tei election commission of India bono permanently buskani jarawo vote contest khainani kaisa permanently suspend khairina nango kaisa borok total assembly kaisa Bharat ni সংবিধান tei assembly ni man hijatno rokha khaimia amna borom narogimia abai borok bo unfit kaisa assembly ni MLA ngmani amni yagolo ba chungtini chungmono bikhob ba amnanti chungtini khatung mungknogo tei chungkiba kido abai khoroksa MLA abai khoroksa bedayok kaisa katar assembly nok ojaga bibinno media bibinno borok tongo ojaga si basok saus kai abai hamya mangklion naiman hingkai botebo cotton jagao hotok satok bin thani kwangma bin assembly borok chaya chugia jarawa bin hechowa sana thanga kai bohai borok ni uparo poito korei belai krima sincha chini buri chari rok ni thinang anu wangi bono permanently suspend khairiwai bono assembly no kari na nango ei election commission bo bono permanently babe kaisa election contest khaine haite bono suspend khairi na nango amro chungkoi mangmarok nai dakti jodi state ni president ei honorable speaker ei chief minister bro abno jodi immediately action nahi angkai chungtia bo chawa kotorok nai chini 26 number TIPRA MOTHAni engai chungtini bikop kaisa chawa chokha amni yagolobo rajyoni chini je media ni bisintui joto takhokte buhuk changrobo TIPRA MOTHAni badebo bibinno party rok amno tuyai buskani chawa ongkhorei amni bini birodhe chung joto chawa fight khane mangai jotono koboknai hambai।